Tatlo ka mga daragkul nga pagbag-o ang masaksihan sa paraabuton nga Binirayan Festival 2017 sa Disyembre. Amo dya ang ginbuyagyag ni Binirayan Festival 2017 Executive Director Eric Otaide. Sunod sa kay Otaide nga dya ang ginakalakipan kang sangka international marathon, parada ng lahi nga mangin Parade of All Festivals kang 18 ka mga kabanwahanan sa probinsya kag Grand Ballroom Night para sa mga layas nga Antiqueño kag mga OFWs for a cause. Sunod sa kay Otaide nga ang Antique International Marathon pagatawgon nga The Binirayan Race ang patigayunon sa Disyembre 20 kag may online registration, kung sa diin dya ang may apat ka category, ang 5K, 10K, 21K, kag 42K, kung sa diin magluwas sa medalya, 100,000 pesos ang mabaton kang kampiyon sa 24 kilometers category. I am pleased to announce to you that the festival is allotting a first prize for a 42-kilometer marathon in the amount of 100,000 pesos. Ang second prize is 50,000 pesos. Ang third prize is 25,000 pesos. Anyway, ang details, makita ninyo ra, mga kasimanwa, i-post natun sa online kag sa internet and sa atun nga mga tarpaulin. Ginpatag ni Otaide nga ana kadya natalan nga padarhan kang imbitasyon ang tanan nga mga kabanwahanan para sa andang bug-os nga pagsuporta agud mangin maduagun ang parada ng lahi. Now, this early, we are also anticipating another innovation, and we are sending out communication sa tanan nga towns. Because along the concept nga ang Binirayan is a people's festival, so again, we should always bear in mind nga ang tanan ka 18 ka banwa, tanda kadya ang main kag key players. So we are suggesting nga magkaroon ng, ang parada ng lahi ra, it is still parada ng lahi, pero ang anang motif bala ukon ang sulud na, parade of festivals kang tanan-tanan nga festival kada banwa. So we have Tatusan of Caluya, Banigan of Libertad, down to Anini-y, et cetera, et cetera. Abay run dyan Katilingbanay, Burulganay. Kada towns dya, may anda nga mga festivals, di bala? Sa parada ng lahi, amo ra ang atun nga i-exhibit sa public. Parada ng lahi gid ang 18 ka banwa, eh. So we can just imagine nga ma-showcase nanda ang andang festival paagi sa parade, pero December 15 pa lang or 16, dapat may mga booth run tanda ridya sa EBJ. Municipal booth nanda nga nagatugro kang andang identity sa andang mga festivals. Samtang sa Setyembre 26, 2017, pagatugruan kang tsansa ang mga layas nga Antiqueño, kalakip run ang mga OFWs para sa sangka Grand Ballroom for a Cause, kung sa diin ang kinitaan kadya pagagamitun sa pagtukod kang mga waiting sheds nga may comfort rooms sa atubang kang tanan nga ospital sa Antique. Grand Ballroom nga pagahiwatun ridya sa EBJ, and as we go along with our plans, ang Grand Ballroom nga ra pagapartisipahan kang tanan nga mga layas Antiqueño, including OFWs. It is a 5,000 peso dinner plate. How do we call it? Ang daw paras bala ra nga mga kita nyo ra sa mga inaugural ang mga presidente ka Amerika ra, no? Dinner for a cause. It's 5,000, pero partner na run ra kag tana. With that accompaniment, no, of the symphony orchestra. Of course, it is strictly evening, for women, evening attire, nga long gown, kag for men, barong Tagalog or American suit. Kon diin ang masaw-an nanda. Gindugang pa ni Otaide nga sangka photo exhibit man ang andang ginadihon nga magapasalida kang mga laragway kang Antique antes ang giyera hasta sa tulad. Community pictures kang probinsya kang Antique, kag kang 18 ka mga banwa, like churches, plaza, homes, people, kon may mga meetings tanda, we need those pictures. And, of course, ang pre-war pictures nga before the war, which was 1945. 1945 or earlier. These are treasures that we always cherish. Kag kabay pa gid, mga kasimanwa, nga may dyan kamo kara, please contact the PIO and the Binirayan Committee or even the Office of the Governor para nga makapangita kita kang paagi nga masupot natun to kag ipreparar natun sa grand photo exhibit para sa history kang atun nga probinsya. Sa man kang food festival, anda ginaplano nga dya igabutang sa mga dalanun marapit sa EBJ Plaza. We'll have a food festival also, mga kasimanwa, and we are mulling the idea nga this time, wara pa man dya ma-finalize, but it's already in the plans nga sundon natun ang ginahimo bala kang Kalibo Ati-Atihan, Dinagyang Festival of Iloilo and MassKara Festival of Bacolod, nga ang street food festival, rugyan gid sa street. Ay, if you have noticed, kauna, daw rugyan lang kita ayon sa atun nga likod kang stage kang atun nga EBJ Park, daw limitado bala. Pero kon ibutang natun atun food fest dyan mismo sa streets gid, nga rapit man, rapit lang dya nga nagapalibot lang dya sa atun nga park, Freedom Park natun, I think it's better. That's why we will be having a observation tour kang MassKara Festival this coming October 20, 21, and 22 sa Bacolod. Because kon makita ninyo, mga kasimanwa, kon nakaagi kamo sa MassKara Festival kag Dinagyang, there are stretches of streets gid tana, no? Stretch, ano na panawag? The long stretch kang mga streets nga gina-close gid ra kag rugyan ang mga food festival gina-hold, no? Ginpakigbahin pa ni Otayde nga bukas sa ang anang komitiba sa pagbaton sa mga gusto magbulig kang cash man ukon in kind, agud mangin mas madinalag-un ang selebrasyon kang Binirayan Festival 2017. All solicitations, including kang mga 5,000 dinner a plate ra, rugyan ra ibutang sa, ideposito ria sa may APJEMCO, no? Sa co-op kang SP Errol Santillan, the chair of the reenactment committee, has already suggested nga mapreparar gid kang mga costumes. Ay, when we say reenact, i-reenact gid to. So this again requires funding support. Amo ria nga we really need to have a cohesive and comprehensive solicitation program, no? Ana pa gindugang nga sandang nakapadara run man kang sulat sa 10 ka mga multinational companies bilang imbitasyon nga mag-sponsor sa festival. Angut kadya, may panawagan gid si Otayde sa tanan. Knocking at the doors of generous people, generous Antiqueños, please help us para mangin successful ang atun Binirayan Festival. And I assure you nga ang accounting and everything will be done fairly and squarely. Hay rugyan run mismo ang pundo nga ria matupa, not in our hands, pero sa atun nga kooperatiba kang mga empleyado kang Kapitolyo. If there are those who would also want to become our big sponsors and patrons, feel free to call or write a letter sa atun nga Binirayan Festival Committee. You can email your inquiries at antique.pio@gmail.com. Tapos kon for telephone numbers, pwede kamo man sa cellphone number nga 0917 723 2687. May dya man kita nga PIO hotline, 0977 802 8754. And glad to announce nga may incentives ang tanang mga solicitor for every amount that you can give kag i-deposit sa co-op para sa fund kang Binirayan, you will have your 10% incentive fee. May inyo nga 10%. Ang APJEMCO, amo ang matugro kang, ma-release kang inyo nga, preparahan kamo ka voucher either in cash or cheque. Ang opening salvo kang Binirayan Festival 2017 magaumpisa mismo sa Disyembre 1 sa EBJ Freedom Park, paagi sa pagbukas kang Tricycle Light Contest kag masaksihan man ang magarbo nga fireworks display. Of this event is really anchored on the participation of all our stakeholders, starting with the office of our congressman, the office of our provincial officials, the offices of our 18 municipal mayors. Kailangan po namin, honorable mayors, ang support ninyo para maging successful ang ating Binirayan 2017. Kaimaw kay Erwin Ecarce para sa Balitalakayan Update, Joy Petron Vego.